tuaj noj tsev. No li no, tau tsev ntau ntau, ntau ntau xwb, ib co loj loj. Loj loj xwb. Coj tus phais no, phais tas no ces coj mus ci no. No no xwb. Khoom no tej no na. No xwb, ntev taws. Ntev kawg tsis ntev taws li. Tsis noj lawm, ci noj xwb na. Cov nej tsis rau cov nej ntag cov xwb los. Rau ces kuv nyiam tas. Muaj tsis tuav. Twb rau qab tau noj ces tuav tsis yog txhob muab txhij txhua. Koj tsis siab los yog? Tsis tsev noj. Muaj tau pem xij nyuam twg. Qaug ntses. Qab tas tas li. Koj hlais ib yam koj tseg cas ya cas koj yuav muab tsi muab tuav. Koj tseg yam twg, koj tseg yam twg. Tsis, koj mus txiav dej tsis txeej tas koj yuav tseg tau dej cas. Koj txiav ua zaj. Nyob zoo nyob zoo ntawm no peb tuaj noj ntses. Duab qhov niag. Noj ntses. Kwv tij xib hlub. Kwv tij xib hlub noj ntses. Noj tsis xib pub. Ntses tsi. Ntses, pom huab nti xwb. Leej tus li xwb, noj nyias li. Tsis kuv nyiam os. Nej qhov cub cib loj. Muab los hauv tus. Tej li. Noj ntses qab tas lawm, lom zem lom zem xwb. Ntses, ib co ces daj rhuv xwb qab kawg. Qhov twb tsis ciaj kawg yeej ntses daj daj ntxim qab. Siv siav lav rau ntuj tsis paub twg pom ntshav li. Cov ntsej muag noj ntses, ntsej muag cas xwb. Cov ntsej muag noj ntses dub xwb. Tej no tsis yuav me, yuav tsis yuav loj tsis siav. Lav ci kom txhob ntub qhov dej. Tag nrho yog. Tus loj ces nqa ua kees tau. Hais li tus, hais li tus noj tas pliag qaug cov ntej no tau. Ua cov ntxim qab xwb. Tus kws ci mas. 30 a. 59 triệu. 59. Tom me noj tus no mas haus cawv mas. Noj twb haus cawv tua. Noj ntses lawm. Khwv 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 tsaus ntuj no mam li noj na. Los na, sawv noj ntses na. Nej twb muab kuv txob tuav ne. Na twb muab coj tuav na, tshuav. Noj ntses. Twb tshuav cov. Nej cov Hmoob txog nws muaj ib qho ib điểm, ib qho điểm phem tshaj txhua tus Hmoob. Yog qhov no ib yam li txoj nyog no mas ua phooj ywg nrog txhua tus tab sis mus txhua tsev tsis los taw faib, muab yus block lug txhua yam. Nws qhov ntses ntxiv yog Paj Tsua. Qhov ntses ntxiv no. Tub tawm peb cov koj tsis hais lus. Ua li, ua li thiab peb cov tseem nyob no los yog coj peb Leej twg tsis them noj ces leej twg tsis noj kav liam. Koj xav tias kuv tuaj nrog tij ua li lawm, rau kua thiab. Rau dej me rau. Rau dej kuv rau peb nua thiab li. Rau dej kom thiaj zoo ntsib ua qhuav qhav. Yam Hmoob Lees koj. Yam Hmoob Lees os. Tab sis lawv Hmoob Lees ntsuab niag Qhov me me ntxiv rau qhuav pob ntswg. Rau cawv rau na, qhuav pob ntswg. Tus noj ces noj, tus noj no ces li no tom no. Nws tub no hnub koj mus tsev koj kom tuaj, koj ntsia tau peb muab tau kev ntau. Cov ntses dub nciab thiaj laiv. Nws tias kub hnyiab lam noj qhov twg noj no. Zaum no tuaj ncaj qhov muab taws rau ces qhov ciaj los dhau li. Kis khaub paj no thiaj yog kis khaub paj lawm. Peb cov no ces seb npis puas laib xwb. Cov neeg zoo nraug mas yog. Tsis, niam zoo nraug cuag nej, nej cov no tseem zoo nraug.